Mabiisa naasã fãa pʋgẽ, yãmb sẽn wa n tɩ be zĩig ninga n get Saban Television wakat kãngã, bãng tɩ yaa émission ning b sẽn boond tɩ Sɩd bɩ zɩɩd wã pʋga la d be reegd pʋʋsmã sõm-sõmbo tɩ d sũur yaa noogo wakat leb n taame tɩ d paam taaba. D paama koe zugme tɩ d na n dɩka n pʋɩ ne taaba dɩl tao tɩ d wa ne koe zugã rʋʋgã pʋga. Tõnd sẽn deeg b dãmb nunã wã yaa d baaba Isaka Koanda boonda bãmb t'a peels more tɩ d pʋʋsd b barka ne b sẽn bas b tʋʋm wa tɩ d na n paam sõsga ne taaba. Y kibare peels more a ya sõma. Dɩl d sã n wẽnemd d goabga d mikdame tɩ yaa monsieur Sore Alido boonda bãmb t'a Kazadi. Monsieur Kazadi, kibare ao d sũur yaa noogo sã n biise dɩl yaa wa fot rãmb wã meng yãmb sẽn zoe n tool n ne rɩ-rãmbã sẽn lagm n tɛb n wã tũuna tõnd koe zugã yaa rɩɩbã yell la d na n gome yaa zagsã pʋsẽ bal la d na n pʋs n kẽ yaa wall n tɩ gom dɩɩbã goama tɩ d koe zugã rũnã. Tõnd sokdame n getẽ rao sã n wa tar segenda wala paga tɩ be ne la a yita tɩ a yɩnga rɩɩb n paka yãmb tagsg pʋgẽ yel-kãngã yaa ãn la yella zut la yɛga yaa paga neng la yɩ tɩ ra wa seka yit yeng n togd n dɩt be bɩ yaa ra wa me yaa yãkr la wotone. Tõnd sokra la wotone rũnã tɩ d na n pʋya ne yãmba gɛtbã pʋɩ ned sõsdbã sẽn be roogã pʋgã tɩ d miyame tɩ taktm taka ned fãa tagsg paa to la émission a pa togd n sa tɩ ned fãa pa rɩk bũmb pʋgẽ be t'a yɩ nafa la a yõod n kõ tɩ yaa d raaba bala la wotone. Dɩl tao tɩ d wa kell n paam film koɛɛg n gese la d le wa paam nin-buiidã tagsgo d na n wẽnemdame n teed baaba wa peels more n sʋk bãmb pipi yãmb tagsg pʋgẽ rao sã n wa tar paga la a yita tɩ yaa yɩnga rɩɩb n paka yaa yɩnga rɩɩbã la a yit n dɩtẽ yãmb tagsg pʋgẽ rao kãngã wotone wã yaa ra wã yaa pulik sab la a yam yãkra yaa woto bɩ yaa pagã n yaa sabaabo tɩ ra wa yit n dɩt yɩnga woto. Barka sã n ne maam tagsg pʋgẽ rao sã n wa tar pag t'a be zakẽ tɩ pagã segende t'a pa rɩt zakẽ wã n yit n dɩt yɩnga yaa zog n naabe. Ra wa la zogã. Rao wã yaa zog soaba bala yella ra tɩ n maan yɩnga kãe sãn pa rẽ yɩnga rɩɩba yaa pag n segl wa zakẽ wã me yaa pag wa. Rat me n segend koe. N bãnga fãa la mam mikame yaa tɩ pag sã n wa yetɩ b rɩka ram na n kɩ rao t'a kula sɩdẽ wã yaa sɩd yĩng la f yeta kẽnga kã yaa sɩda yaa wugrã baasg la be sãn tɩ mikame tɩ paga sãn segd n fo ka rɩt zakẽ wã yaa zog n be be sãn pa rẽnda zakẽ wã bala b tog n dɩ bala burkin dɩta a zakẽ burkina baa sãn be yĩn paam bũmb yĩnga wat n dɩ zakẽ yẽ yaa burkindem n le yaa zog sõngo la wã yaa zog wẽnga la a rao sẽn sɩng woto wa a na n paada yĩng gẽ meng wa a na n paada yĩngã gẽ parce que zogã yĩng na n kɩta pa yĩngã gẽ la yaool na n leb n waa ne yɩl zakẽ wã. Ad yaa wa yãmb da gũuda koe zugã koe bɩ yɩra ra tara paam gom b yella woto d yals bil na naan yaa la d kelga monsieur Kazadi me tagsgo y kelgd baaba peela mor sõma. Yãmb sokra yãmb soka yaa sõamba wʋsgo tõnd me sũur yaa noor yãmb sẽn sok tõnd woto kell wa taoora puisque ned sã n wa tar pag la a yit n dɩt yɩnga mikdame tɩ yaa manesem n maande tɩ manesmã sãn pa yi n bao yɩng n dɩ n bao n na n dɩ zakã pʋga a na n wa rɩ a rɩ-tɛkẽ kɔa. Rɩ-tɛkẽ dat n yeelame tɩ bõe rat wilgame tɩ fo sã n wa tar pag tɩ pagã menga sã n tõe n ka mi seglgo tɩ fo get tɩ fo sã n na n yaal sã n tãneg n wilga seglg wã fo menga tõeme n lebg ned a to basda lame la sẽn yi n bao yɩng n dɩ oui puisque rat wilgame menga tɩ n nan basda wã menga na yaa exemplaire. Normalement fo sãn tar pag menga t'a sãn ka mi seglg bala boor tɩ ba reeg b neda oy tɩ ba reeg b ned. Rɩɩb seglg yĩng tõem tɩ yãmb kɩ tɩ pag neb wa rɩka. Yaa bõ tɩ nebã kẽnd n deg sal kuisin yɛɛmbã yaa sugr dẽmb la sẽn baood mi n baood kuisin yɛɛmbã tɩ a boat n segend la kãtem sã n maan mam pa baood kuisin yee mam pa pud n pʋg to dɛ yẽ sẽn ka mi seglg n sɛ wa bala mam mi mam na n maan. La kuisin yɛɛmbã wʋsg yaa pag bɩ yaa rõpa. Non, puisque kuisin ye ka tũus wɛ. La rao me tɩ n yaa kuisin. La yõ yaa yãmb kelga sokra sõmbo sokra sokame pagã ka mi seglg ye ka woto la bõe na n wilg. Pa sok pa yet pagã pa mi seglg sokame n gese rao sã n wa yãka yam n yit tɩ yaa yɩnga la yãmb dat n wẽnemda koe zugã. Mam pa tɩ wẽnem. Yãmb dat n wẽnemda rame n zems y menga pa rẽ wʋma wẽnemda wa yaa kelg mam sõma bala yãmb sokrame sã n kelga sõmbo neda yita yɩng n dɩtẽ wã tɩ tõnd sokd n masã yãmb tagsdame tɩ yel-kãngã yita yɛ. Yita pagã wã. A yita pagã wã mosã la tõnd sẽn kelgd yãmb. Sẽn yit pagã wã yaa puisque pagã yaa. Yaa pag sẽn yaa bõndo, yaa sensibilisation neda. Fo ka tõe n yik yaa n prépare n nams f menga woto yẽlg f yõora yaa n bao bũmb ninga fo sẽn na n dɩ tɩ fo yõora yɩ wokã la fo menga paam laafɩ wã tɩ bɔ rɩka n dog bãas n kõ foo ye. Mam kõta rao buum. Non, mam kõta rao buum n tõna n bem zak pʋg la m dɩt poison ye. Yãmb wʋmda? Parce que mam kelgdame yaa la sã ne maam kɔa nebã kẽer me yeelame tɩ yaa sɩda a zagl pagã soa lame, a zagl pagã n soa zagla kɩl sõma la a zagl pagã n soa zagla pa so yɩng pagã n na n soog fo tɩ zak n pagã pa soog fo a yiibã yaa bʋgã wa. Bãmb nan zoe n dɩka wala pag sẽn pa mi seglg n tɩ sɩf ne poison, n sɩf ne bãase. Bala b goma pa mi seglg goama, b wa n yiibame n le maan tɩ bãmb pa na n tʋm n nams n dɩk b ligd wã kõ tɩ b rog poison bɩ bãas n kõ. Yɩng rɩɩbã bãas yɩɩda zakẽ wã. Yɩng rɩɩbã woto a bãasã yɩɩda zakẽ wã, a poison wã meng yɩɩda zakẽ wã. Bala pa fo n so pɔg-kãngã ye, pa fo n so pag ning n be yɩng tɩ a na n segd deebã ye, a sẽn dat bũ ning fãa la a ningda, a sẽn dat bũ ning fãa ningda be tɩ bõe? Fo n zoe bũn ning zakẽ wã. Fo n zoe bũn ning zakẽ wã n pa na n paam bũn ning zakẽ wã, yẽ la fo na n yi n paam yĩng vũum wã zakẽ wã. Kɩrgdame pagã sãn ka mi seglg yaa sɩd zĩig la wa, yaa wubra baasg zĩig la wa. Wĩnga. Fo na n maaga yĩnga yãmb tara yags koamba wakat kãnga fo na n sebma ne pagã a tɩ pagã bãng seglgo tɩ fo meng ka yẽ yãnd ye. Mi tɩ ka wag rogdame wãb wa, bɛng rogdame wãb wa, bũmb fãa yaa woto wa, sagb wẽndame wa, mi rogdame wa. A sã n pa mi yaa wa sãn mikame tɩ fo ka zog wẽng soab yaa fo meng rɩda lame wa, roka meng ka mi seglg ye. D baaba wa ne gom ka sẽn tar pãng yɛl sɩg tɩ me seka bãmb yeelame yaa pagã sã n wa ra wa nengẽ a sɩda zɩɩg la sẽn wa wã fo na yals ne fãa la f bãng ne fãa rat n wilg tɩ bãmb gomda pʋgẽ pagã sã n wa t'a pa mi a seglgã yĩng n yiisd fo yɩnga bɩ a rẽgda yĩng n yiisd fo yɩnga fo sõmbame n yals tɩ rɩ fãa sa. Bala mam sẽn gomd woto yãmb goma kaane t'a buuda fo boonda nebã t'a boa rɩka a peelem yaool yẽ tɩ pa tog n yɩ woto ye. A peelem ra sẽn gomda soaba yaa mam tõe n yeelame tɩ yãmb pa ne tɩ tõnd sẽn sõsd woto wã yã wã bee zagsã pʋgẽ wʋsgo tɩ neb wʋsg menga be yɩng n gilgde n ka tõe n tab zagsã pʋse. Rɩɩbã yĩng be. Wa rɩɩbã yĩnga, parce que nina menga woto wã nina fãa fãa wã menga woto maanda sẽn sakd zãng fãa t'a a sãn da ta n kẽma sã a sõmbame tɩ lebg. N sakd wa bõe? Non, sakd wa bon mi tɩ wa rɩɩbã yaa ned sã wa tõog n bao rɩɩbã n kõ pag n sɛmã sã n kell seglgã masã tɩ sãn segl bɩ yaa wa na yaa wa baas n na wa rɩmã sã nina pag ning meng rɩɩbo baa meng ka rat wa yaa luta bõngo pag ninga menga sãn seglge b sãn loba baa menga baaga kiidem. Donc a peelem walla mam datã explique t'a kelg mam sõmba bala neda sẽn dɩt yɩnga ned n yet tɩ b ra bao n bãng sẽn solg ye, yɛl sẽn solg ye. Mam yetame t'a sẽn dɩt yɩnga tɩ dãmb ka le yɩɩd yõog ye. Tɩrlem. Wa yaa tɩrdem wɛ, parce que ka ra tɩ pagã menga vɩɩmã sãam ye. Sãn mikame tɩ yaa yẽ menga n na n dʋgda poison la a rɩta poison la a vɩ saba ra wa mi tɩ sãn tõog na n dɩ rɩbã maasa a yõora ka na n yɩ wokã yaa rẽ kɩ t'a lamsdẽ. Non, puisque sãn yita yaa rɩɩbã n ka sõmba wa yãmb zĩ wa yaa yãmb sã n yik wa zabrã n yõk wa noaag n kodga n yet tɩ b maneg sõma tɩ yãmb na n yiime d me maan bõn la y wa tɩ yãmb wa lebgmã sã n wa ta n mik tɩ b roga noaagã ne kõbdã wa rɩgdga tɩ yãmb na n yãgsd kõbda n lobda la yaool n na n sɩng nemda wãbre sakdame. Tõnd pa yet yãmb da gom-gomda. Non, puisque mam gomda yaa mam datame tɩ yãmb kõ neb ninsb sẽn saar n dɩ tɩ b yɩnga bʋʋm yaa tɩ yaa neb me sẽn yaa nin-tɩrse. Tõnd ka mong bʋʋm yɛla. La yãmb menga woto wã moosã yib n yeelame la yãmb menga woto be tɩ sɩd raar sãn tɩ bɩ b togse ba nina na n pusame bɩ togse. Kazadi. Oui. Yãmb nan pa yaa ned pag sẽn segend sõma tɩ yaa yɩlgemde wa sẽn seg to-to tɩ ra wa yãka yãmba tɩ yaa yɩnga rɩɩb n paka la. Non, yẽ ka be yãmb sã wa yẽ tɩ rao menga be yɩnga saar n wãbd wãb yaalse a pagã menga yaa pʋg modɛl la tara yãmb mi wa yẽ tɩ yaa yam leoogo ka yam leoog dɛ yaa menga laafɩ wa bal la sẽn baooda. Non, yaa laafɩ la sẽn baooda dɛ puisque zaka pooda de tɩ pagã menga sãn ka mi ragend ne sɛ, c'est pas possible. Yãmb da fors maam ye a sãn ka mi ragend ba ne sɛ bala kõ yã sota a lebs n yɩɩ. Mam na n soka yãmb bũmb a yembre wa wala yãmb yɩ. Peelem peelem yãmb wãnda n bao pagã na n kẽ kãadmã yaa bõe la yãmb deng n bãng la yãmb tɩ bao t'a wat wã? Yaa a mi ragend bɩ? Sʋkre. Yaa mi ragend la yãmb tɩ bao wa bɩ? Bɩ yaa ninga neer bɩ? Bɩ yaa yãmb n ta kãadmã bɩ? Bala yãmb n ta kãadm n na n kẽ kãadem yaa burkĩnem la yẽla. Bõn la yãmb n talla n wa zak wã, bõe la yãmb yẽ a neng wã yãmb koota wat zak wã? Bala sãn tũ sora sõma, a pa segd tɩ f rɩ la f wat n. Non. Yaa bʋgɔ yaa a mi segg la yãmb wa ne yãmb bɩ? Non, mam la m sokda bɩ? Mam sok yaa gomda la mam wat ne woto. Ah non, parce que mam nenga yaa, mam nenga bala yaa mam maria mam wa na mara wã, maria rãmb sãn na n mare, m yet sã vɩ beoogo yaa Wẽnnaam maan bõe, Wẽnna lugl ko-yũ-sõng la nebã goam bal wa la sã wa be ne maam premier tɩ fo menga ka mi ragend yaa pipi yaa ragenda la premier. No, prof be yaa ragenda la premier. Fo sãn tara pag la fo ket n yaa ra kõore, c'est pas possible, fo n da ka mad n sõm. La ragenda zĩig wã yaa la a peels mor sẽn gomda pa mi wã yaa baooda neb tɩ bũi. Pa mi wa ka wat n bãnga sɩd zakẽ wa. Non, yãmb sã wa yẽ tɩ pag na wa zãms ragend n bãnga sɩd zakẽ sa, ay yẽ ka bon. Non, yãmb yẽ ka yẽ yaa pagb nins n lomsd b rota la rẽ vrai pagã meng woto a sã wa ta woto, fo menga ragend menga sẽn dag n nan ka niveau tɩ rãmb la a na n maan menga tɩ fo menga bãnge la wa tar na zĩig ka mi tõnd moog sagba wẽmbo ka tõe n wɩɩng koom sã yeta wɩɩng koom yaa ko zal zal wa wɩngame wa ka wɩnge rɩɩbame rɩ kãado. Bõe la mam na n zĩnd m na n dɩ yõ kiim bɔ bõe yaa yẽ a yeela pag la mam tɛkã yaa yɛla yiibã bala mam yeelame tɩ loog bala pʋg bãmba buudu yõ ka maan suspension dɛ. Suspension wã fo na n dat n wilga la yam yɛɛla yaa kuili sã wa tɩ bãng ragende ba wa n ka maam n na n mar fo ned ninga sẽn wẽnda wa fo wa na paam. La sã ragend yĩnga yãmb da fura yaa yãmb da kɩt n baa fura la y kɩt n segnd y meng. Yãmb tagsda m meng yaa tɩ yãmb tõe yãmb gesg pʋgẽ n lebs paga a pa mi seglgã yĩnga tɩ yãmb ne buudã rãmb wʋm taab sɩda. Non, puisque mam sãn tõe n lebsa tɩ maam ne buudã wʋm taaba yaa a buudã meng sã yaa buud sã kɩɩka tɩ gom kãngã menga sã n tõog n wa tɩ a sẽn wa na n looga mam gʋlsa sebrã loba poorã zug tam tɩ b karem bala n ges bala. En tout cas, biiga sẽn da wa be ne nedã biiga ka mi ragend ye neda yeelame tɩ problème ka be bãmb ne taab sẽn sʋke sɩda yeela woto la ragenda sẽn ka tõe ragendã la a yeta a wa zĩndi buudã sã n dat b menga respect bala b ka na n nams menga tẽ wã sũ-sãams ne bɩ yaa bãmb maneg bala n tab biiga wa na neng bata a lebg a wẽneg nebã kam bala. Yãmb la t'a biiga la yãmb pa mi ragenda wa tɩ buudã na n yãka bi-pugr tɩ wa n me ragend t'a wa sok a wilga wa tẽeme wa yãmb dat paga la yaa ragend. Sã n mik t'a soaba ket n data manegr. Sã n mika fo rata paga la yaa ragend wã la a ka mi wã wa n tɩ yɩ buudã tɩ al biiga ka mi b na n yiisa ne tɩ wa. Pelemor y dat yeela yãmb kelg yã pag yaa d gom tɩ get b wʋsg geta tõndo m yeelame tɩ neb wʋsg la t'a yam tõnd sõs kãngã pʋga ned wa ned sẽn wa n tɩ tar zu-lɛ kãnga tɩ yaa pag n be ne a woto tɩ ragenda yel yaa sɩ wa kʋk kẽngre a soab maan sugr la a madg n le bob gõngõog n sɩng pagb gẽesg bala. D na n yalsa bilo yaa n na n taab n ges sĩnem koɛɛga la d lebg n wa d sõsgã pʋgẽ. Wa yika tɩ fo tẽeda rũndã daara yaa ninga. Tõnd mar yaa anniversaire. Rũndã n pa na n dɩ bũu bãoogã raagẽ wa ye n na n wa rɩ midi tõnd na n dɩ ne taaba na n kõ la ligd sõma tɩ f segl sõma fo sãn ta raagẽ wã fo na n modgame tɩ nag zugu zĩnd be na n fa sãoorã foa wã yẽ na n naaga beene ro yõ wã soaba yẽ na n naaga beene la fo na n da na n deng sok noorã tɩ b boond tɩ entrée wã wa. Yãmb la n nong salada. Salada ne naag ne omelette wa, voilà, petit pois, pomme de terre aloko rẽ fãa tʋg n naagame ha tɩ y sõma na wa midi bala. Yel ka watam tɩ fãa vɩɩme. Na kõ la ligd sõma. Aya ma mi nom yãmb wɛ y wat n na wa tɩ fãa. Modg tɩ midi pil batame be kam pa na n wa retard menge ya. Zak soaba. Yãmb. Yãmb pa tudgi. Yaa rũndã la datã, mam pa tudg dat woto dɛ, yaa rũndã la anniversaire. Kobs naase, nag zugu sõore, dessert, entrée. Fo sẽn dɩ tɩ f mui bõogã raag wã la f wa n sõ bala ra yʋʋsg menga yãmb pa na wa yẽ rɩɩbẽ wã meng ye. D yeel b n wa d sõsga roog pʋga, d yãame filmã meng gomda a toore la peels more yãmb me naaga tõnd n maan nif kaseto. Y yeelame tɩ bõe y ket n sog. Mam sẽn tar bũmb ning na n yeel yaa sã n yaa ne kãadem pʋgẽ, yaa Wẽnnaam sã n maan fo t'a kãadem yik n bao pag n na wa kẽ, pagã sã n wa pʋʋm pa mi ragenda tao-tao bat fo zen togsa a nebã. Ad mam pagã wa a zakẽ wã la a seglga ka paam n mii kɔa bɩ tɩ sã n woto yaa tɩ tõnd na n kɩtame t'a zagl yaa t'a wa zĩnda rasmã yiib yaa tɩ fo gese yaa burkĩndame buud gom la ada dɛ tɩ pagã sɩd na n waame tɩ fo wa ne t'a seglge tɩ pʋg-kãng gese n wilgda n wilgda suu tɛk bala sɛɛm wã tɩ yãmb zĩ ne y kãadem wa fo bas yẽna n yik n wʋsã n tɩ d loba ba yiri la f yit n dɩt yɩnga, ou bien pagã segl ne fo bas yẽ n yit n dɩt yɩnga baa fo sẽn maan yõ wã yaa tags n yẽ fo dépense yaa wãna yaa yiib wa dépense tãab n soaba la fo na n wa ne yell ning n pa na n zems zakã pʋgã bala. Yẽ bõe bãaso? Yawa, fo na n waa ne yɛla yaa yoob zãmsg la yit n dɩt yɩnga bala wa yẽ ne sẽn minim yɩnga rɩɩb fãa a yɛla wʋsg fãa wat n yaa zog yooko wat n yaa mam pagã yaa woto ba pagã ka woto me yaa woto ba pagã mi seglame a yetame tɩ pagã ka mi seglg ye n yit n dɩt yɩnga tɩ yɩnga me yɩb ning fo yit n dɩtẽ wã la f tag tɩ pagã sẽn segenda pa sõma tɩ yaa bubu tɩ kẽe ka yika wa yɩnga neng wẽnem yɩɩda yã wã yɩnga kaame tõnd da miime wa bũmb n da be tɩ boond tɩ manzi pɛɛlg wa sã n dɩka n peeg kulsg woto a pĩnda woto yẽ fãa ra yaa rɩɩb nebã rɩtẽ wã pa wa bãng tɩ yaa masiiba. Ay la tãk woto d wʋmda neb sẽn gom tɩ kẽerb n ket n ningda b rɩ-rãmbe hali n koosdẽ pa b fãa yaa la neb wʋsg n ket n ningda b rɩ-rãmbe. Fo rɩ yẽna t'a yʋbgd fo yãada wat n yãmb tɩ yaa pagã rɩɩbẽ wã bɩ parce que rao pa kẽere mam meng yaa rao wã rao pa kẽer tɩ ra politika tɩ yaa pʋg tɩ wẽnga n pa sõma ye kẽng tɩ yeel pagã buud tɩ ad pagã pa mi seglg wa wata ne ne sẽn mi seglg t'a zãmsa seglga ou bien fo meng sã n mi seglga la fo yetɩ pagã segl na pa sõma wã segl ne n ta getẽ wã mam zĩ mam tẽ seglame mam tẽ seglame sã tɩ yaa sõma tɩ ta n pa mi tɩ yaa ned n segl ye yaa pagã ka tɩ n bãng rẽnda ye. Donc wakat kãnga mam tagl n yit n tɩ b yɩnga bãmb me yaa b zog toor la b yit n dɩt yɩnga ka pagã maan baa fai. D baaba wa goma b yi b goma b pʋs n yɩɩra pa zogd wã n gomde yɩɩnd yɩnga sẽn tõe n wa ne sabab rãmb ninsã y wʋma p n sõda yaa bãase la rẽ yĩnga fo sã n dɩt zakã pʋga baa pa noome tɩ fo me sembd yẽ bilf bilf wall f kʋm n bas la f bao yella tɩɩm wa d baaba wa sẽn wilga bao ne tɩ sõng pagã t'a bãmb seglga n seglmã foonda pa sao fo sẽn na n sɩd yit n dɩt yĩnga n tongd n tɩ yaa yĩnga tõe n yõsg n dɩɩm la tongd n tɩ rɩtẽ wã t'a wa lebg bãasã. Mam wʋma b goama wʋsg yaa la mam tõe n yeelame tɩ sãn da yaa la bãase yãmb sã yãmb ka pɩʋgd dũni wã tɩ yaa nebã tar koosgo n kẽed laafɩ mi tɩ yãmb sã n kẽ tẽngã rũndã woto yãmb leb sak ning fãa a rɩ-koaasdbã beem bala tɩ nebã tar daab bala rɩɩbã b n koos dɩɩbã sãn da yaa bãase mam kẽedame tɩ ned sã n yi rũnã beoogã yãmb na taa zĩig wã ayo la tɩ m wa nanda. La yãmb tagsdame t'a buudã bãa yikd la raar pa yetɩ yaa rɩ-rãmbã fãa n pa sõma koe la d sʋkdame n get yaa yãmb tagsdame tɩ fo sã n yit n dɩt yĩnga woto yaa fo sẽn dɩ wa raar bal la fo paam zu-loɛɛga. Émission la yãmb mi tɩ émission tɩ sẽn sõsda d ka pʋt ned yʋʋre mam mi ned a ye me sẽn da wa yã maam woto kɔa a yeela mam tɩ yẽ sãn dɩ zakẽ wã raare yẽ ka tõe n kẽng kabinã vẽk n bɩʋgre wa we yẽ sã n dɩ zakã pʋg raare vẽk n bɩʋgã yẽ ka kẽngd kabinã la yẽ sẽn utilise n tar wã yẽ wa mikame tɩ yaa pagã rag n wã la affaire sẽn yitẽ. Ya bẽ affaire? Rɩɩbã n pa sõama wɛ fãa beeme waa ne fãa gilli bũmb ka zĩ dat d zĩ biisbã ye ka mank ye la neda menga pagã menga sẽn ka bõn kʋ zĩn yɛɛra kɔa a sãn ta wʋgsda yɛla n waal yaad bala n dʋga kãado yaa ned sẽn wãb n da na n ki n ka kiila sẽn togsã la yeelame tɩ yẽ menga sẽn tõog n yãk yambã sã. Yɩ tɩ yẽnga n dɩtẽ wã, en tout cas laafɩ wã menga kẽeda wʋsgo. Rẽ getame yeele yãmb sã wa tar pag tɩ pag ka tõe n maan dag mensa, yãmb dat n wẽb ne zã pʋg-kãngẽ. Mam yeelame tɩ yãmb n na n tog sor n bas pagã a tɛkã. Yãmb sã ka ra tɩ sãam bala, a pa mi tɩ yãmb bood bala wã yeele ad ka ned ba ye yell ye. Sãn sõm n da bãngrã, yãmb ka wilg y biiga a wa n be ne maama, a sẽn be yell ning pʋgã, mam pa tõe n kɩ domaine kãnga ye. Yãmb na n deega y nedã n bãng y sẽn na n maaneg soaba tɩ bãmb me paam b ned complet, tɩ fo me lebg n yɩlme fo wã tõg n paam ned ninga sẽn tõe n maan zak pʋgẽ, ned sẽn tõe n zĩnd ne a zak soab to-to wã. La ya mim tɩ pa nebã fãa n wilgd b koam ragenda seglga la yãmb sã n maan woto tɩ ned wala neb sã n ta wala nebã tã na n zẽ nuu na n maan wa yãmb yɩta yaa sãn pa wilgd b koamba ragenda kom ka na n maana wã. Kelga sõmbo yãmb, mam yeelame tɩ zaabra wa sõasga yaa yãmb wa ne sokre tɩ d na n loe sokrã, d na n loek tõnd me yam tagsgo. Ned sẽn wa seka na n dog bii tɩ biiga me na wa seka na n maana mariage, tɩ biiga wa tɩ be ne a sɩda n ka tog n ka mi ragende. Mam tagsã pʋgẽ, fo menga sãn tar yõod, fo mimba tɩ b rãmbã me n ka rɩk fo menga n maan ned la beool n rɩk biiga n kõ ye. Yãmb yem naoor wʋsg yaa fo n kote. A yela mam pa na n tɩ kos sã n ragend wɛ, ned n ka mi ragend wɛ. Mam wa n da taoba tɩ yãmb mimba tɩ neda menga wotone wã a yãmda ka kɛɛga bala. Yãmb yetame bala, en tout cas tõnd tara d biiga la sã yaa sɩda yõka tõe n wen koom meng ye. Yãmb tõe n tɩ wenga y toore. Mam yaa tɩ wɛ, mam data bala, mam sã n zemsa koom la bẽms rʋgbo, mam tõeme la mam deegd tɩ yella wa tɩ tar maam saba la yãmb wũnms maam fẽnt maam tɩ yaa wa ned normal le tɩ m deega wa ning m zak pʋg menga yõka tɩ wen koom tɩ b yũ menga tɩ m wa yẽs ne yõ yaar nan ka na yɩ yẽnga n bom vitamine b mesẽ. Bon, mam tagsg pʋgã tɩ yãmb gomda yaa sɩda tɩ yeelame tɩ soaba ne a yaa saglg roogo la fo n wat ne gom ninga wã, m tẽedame tɩ neb me na kelg fo la neb me na kelg tõndo. Yalla fo sãn mikame tɩ fo sãn na n kẽ kãadem ne pagã, m yeela yãmb yaa rẽndmã fo n yẽ pagã bũ ning sabab yĩng n na n tɩ kʋsa t'a wa yaa mi ragend la yĩng bɩ. Yãmb soka yõ n yɩlem la b ket n pa maam t'a mi ragend la a waoongã pʋga. M yeela fo tɩ rao pag wã n tɩ be ne rao fãa yaa sɩda tɛk n la be, yaa wubra tɛk n la be. Peele more la yãmb mim tɩ rap me n tagsd wa monsieur Kazadi sẽn tagsda ned fãa sã na n lebg n nidg pãng bala modg t'a me sã n dogs bɩ b sɩd wilga ragenda yaa rɩ pa sao na yaa sɩd tɩ fo tõe n yãa la neermã yĩnga, a kẽnda yĩnga, a manesmã yĩnga la sã n wa sɩd tɩ tata pa mi seglgo noor wʋsgo. A d pa tɩ rigdame la noor wʋsgo me n yaa zu-loeese wa monsieur Kazadi sẽn gomda yaa sã wa to yek yel-kãngã maanda wãna la rẽ yĩnga fo wa rogda sã n zoe ning pãng bala n modg tɩ f koamba fo sẽn dogdã bɩ f zãms b ragenda t'a b ket zak n pa são na wa to yek yel-kãensã buuda. Bon, moosã yeelame tɩ bũmb yaa yãkre zuuna wa rẽ nenga neere wa tõnd n be zamaan ning masmasã wa yaa masmasã zamaan tõnd na n dɩka yaa yãmb sã n gũus rob koabga bɩ rob tusre. Teele bõe tõnd bee zamaana bõe? Dũni kãngã pʋgẽ mosã wã tõnd n be a pʋgẽ wã, yãmb sãn ges rob tusre y sã na n pʋɩ n ges sẽn dɩt b yɩnga a yɩɩda sẽn dɩt b zakẽ wã. La yaa bõe n kɩte? La bũni n kɩta yaa woto, yaa zog wẽnnam, yaa zog yaa la bãmb dãmbã tara la zoga na ne bõe na ne pa yẽ wubre. Mam yeela yãmb rɩɩb la koosdame la rɩɩb la ka kood wa rag na yẽ la ye yẽls raata lame ãn na ãn las na n koasa wã, ãn las na n koasa tɩ fo raa wa. Donc mam wilgdame tɩ wakat kãnga neb me n zĩnd n vɩɩm wa fo rɩɩbã fo n dɩta zakẽ tɩ a bũ ninga wa yãmb na n seb ne taaba n dee zakẽ bal fo na n yĩm tɩ paama rɩbã. Yeela more mam na n wilga yãmb. La tõnd zika masmasã wã, yãmb sã n gese, yãmb sã n yi yʋngã wotone sɛ n ges nebã sẽn wuud yɩnga la b ge yɩnga la b dɩt yɩnga a yɩɩda b n dɩt zakẽ. Bɩ bark yaa tɩ d na taab n kelg nin-buiidame tagsgo la d lebg n wa. Mam tagsga yaa pagba pɛda wa n ka mi seglga b manamã ka kar b seglga ye, ka kana b seglg zaksẽ ye. Donc fo sã wa zak sɩda zakẽ b ka mi seglga a m n kell n paas ro zʋgem di pa yãmb ba yãkdem ligdã n wa tɩ fo seg ne yaar n kõt maanam di, c'est pas normal. An furu fo fo baal ya seglga fu tɩ pekrã ba ya fo ka mi seglga. No mangame ya. Fo sãn dɩte rɩɩb la ning fo n dɩta wakat fãa baa rɩɩbã yaa bʋk bãmb piiga tɩ yaa nin-yenda bala n tara seglg n tara seglgo segl a yam la ninga n tar n segenda kɛ tɩ yaa mem yama la n tar n segend wakat fãa. Donc fo zoe n tara rɩ-kãngã fo noorẽ fo zoe n mis n dat na yeel bũmb la ninga fo pa y rat yẽ fo rata rɩɩbã toondame wakat kãngã pa pagã rɩɩb n pa noome wakat kãngã yaa tɛɛng la fo rata n ye paasme nina pagã pa mi seglg ye ãn pa mi seglgo yaa rẽ yĩng la pɛd n me n yɩɩt n dɩt yẽnga wakat kãngã wã me yaa b togs taaba a madame woto ya sãn tõnd tẽemã woto wakat kãngã rao na n dɩta zakẽ tɩ yaa rao meng n tolg n yaa wotone n pa be tɩ zakã pʋg rɩɩbã meng yaa problème n kõ wa. Koabga tõe n seglame tɩ neb yib me rɩ daar ninga c'est pas la faute ou bien neb pisi menga neb pitẽ la n tõe n dɩ daar ninga tɩ ba kõ mil fra tɩ nina segl tɩ yaa propre wa nina tɩ fo kõ tusr menga t'a segl tɩ tar bil wa nina tõe n segl rɩɩbã tɩ rɩɩbã pa ta fo raabe fo tõe n pa rɩ wa ou bien nina menga paga ne ninga a pa mi rɩɩb segrga tõe n segl rɩɩbã daar ne ninga me tɩ rɩɩbã segrga pa normal ye segl t'a pa bɩ ye ma prépare tɩ rɩɩbã menga min naag taaba donc tɩ ba pagba pɛda menga la nebã nina menga min bõosame tɩ paga ne ninga menga wa kelle ba zãmsa rɩɩbã seglg menga wa ou bien ne tõe n zĩnda a manamba taoor menga kell n pa paam saglga ne préparation fãn pa kolgd fo ma wã seglga n getẽ fo na maana wãna ou bien fãn mi kolga fo ma wã n get seglga n segl to nina zĩ kolg roko wa bɩ yik bala ya pʋgsada bala n kẽnd gilg n daar rɩɩb yĩnga n detẽ fa n daar rɩɩb yĩnga de fo na maana wãna n bãng seglgo papa wat n fur sɩda ba tɩ yɛla baa yembr ka ban tʋʋm na wa ra pa n tekd n dɩ tɩ yĩng n pa tat zakẽ wã yaa bãmb pa kõt tɩ tata pa kõt zẽedã ligd tɩ tat n kõ zẽedã ligd tɩ ta sõma van yaa mem yaa sẽn tõe n maan zakẽ wã la sẽn maand yĩnga yaa n kõ zakẽ wã tɩ tagem n balẽ a na n maana zakẽ wã sõma a pa na n tek n pa yĩngi zoa-nambã nebã naas nebã nuu ree yam leoog rɩɩbã pa sek n rɩ n kẽ zakẽ n pa tõog n dɩ rẽ yaa yam leoog tɩ ned fãa tẽk tẽkɛ gʋs-gʋs tɩ sakdẽ yẽ soabã pa tõe n dɩ tɩ pʋg pidi sek n kẽ zakẽ wã n pa fuk laa ye yaa n pa kõ tɩ tata tɩ zẽedã pa noom wã la rao sẽn kẽed n pa fugsd laasem n kõ tɩ yaa sõma bala pagã me na n maaga a yĩng n maan tɩ yaa sõma n kẽ na n dɩ. Ça dépend ne fo menga habitude nengẽ waoogdã kaa ne le 100% la fo mikame tɩ b rɩta yɩɩngã fo miri baa fo zaka nebã t'a piiga fo sã n yaa kʋbs naasã tõe n segl n dɩɩmã tɩ zaka fãa rɩ tɩ pusa pide pis c'est propre la nina yikdame n kõ koamba 44 60 tɩ b tagenda baa bɛnda miri fo sã n remark vɩɩgã fãa yaa laas la kambã zãada yaa sasi rãmba nen tɩrga zak n menga ka segd n seg n yĩnda yɩngã n dɩ ye n yõng bãng tɩ tɩ fo sã n kõ zẽedã ligra b segenda propre tɩ b rɩ zaabrã n le segle wa fo sã n tar wa nebã pii fo zakẽ wã n zems 3000 a tõe n paase la zʋgne wã ne zaabre mui beeme ka maan beeme la kamba sãnd menga la sẽn yet bãmb pa rɩt sabgo bõ tɩ baab rãmbã rog yaoog n dɩ sagbã n dog bãmba fo yãadem wã menga fo sẽn wa yaa bilfrã fo paara rãmbã minga fo yɩɩng rɩɩbo ãnsem wãma baa fo wa n marie fo ka tõe n bas yɩɩngã rɩɩb ye wala yaa miningã sẽn minim hal fo yãadem wã sinon ka zẽedã ligdi tɩ bõe fo tõe me n yãk zẽedã ligra la baasg yaa zaab la b na n wa tg n segle ya yõng rɩɩbo midi fo sã n gilg waoogdg n gee le 100% n wagale la b ka prépare midi ye ya ra n dɩ woo ra n dɩ 100 francs 200 francs baa bɛnda tɩ b raadẽ vʋɩɩgã fãa fo pa ne sase rãmbã n kell n pid vʋɩɩga baa bɛnda sase rãmba baa bɛnda zãmne bon et pourtant tõnd bãnga baa bɛn tɩ ya kom dɩɩba la mosã lebga ra kãp rɩɩbɔ wakat ning yaa bɩ pagba nengẽ wakat ning me bee raba nengẽ bara nina sẽn minim yĩngã yɩɩndi wã a pa ye kelgd zak wã ke nina me sã n dat zakẽ wã tɩ b maan won data pa maande. M kɩtame tɩ fo mam sã n pa rat goamã rẽ la fo me yɩ n ba fo meng bala. Nin-buiidã kõb tagsgo tõnd leb n wat sõsga roog pʋgã d ket n lebda taoore émission tẽedame tɩ nina yeka la yĩngr yĩngre émission yʋʋrã yaa sɩd bɩ zĩri ned fãa kõta a tagsgo la tẽedame tɩ rũnã koe zugã tõnd kẽ zagsã pʋgẽ d gomda wala rɩt la yelle d kẽ zagsã pʋsẽ n gomd wala rɩɩbã yelle tɩ d sʋkdame n getẽ pag sã n wa segende tɩ sɩda bas rẽnda la a yit tɩ yaa yĩngã rɩɩb n paaka yãmb gesg pʋgẽ yaa ra wã meng yam yãkr la rẽ yita a mengã nengẽ bɩ yaa pagã nengẽ la yita tõnd sʋkra la wotone yaa re me la d sẽn pʋɩt koe zugã ned baaba peelẽ moore leb n paas monsieur Soria Lidu Kazadi peelẽ moore tõnd leb n wa rɩka koɛɛgã n kõ. Mirame tɩ sã ne yit n dɩt yĩnga yaa zogd n bɩ a pʋgẽ la zog bãmba bãmb pa tõe n se pagba ye, pa tõe n se pagba ye, fo ka tõe n se pagba, fo n ka tõe n se pag zĩ ninga fãa zak n pag woo yĩng pag woo fãa yaa pag pʋg yɛnga bala fo n na n maan bũmb na ninga fo n yit menga yaa pagba yĩng bala fo yit wã fo n yit n dɩt yĩnga yaa pagba yĩng la fo yita bala fo yit n yĩng n dɩt wã fãa yaa pagba yĩng bala. Mam yeelame tɩ yaa zogdo wakat kãngã sã n mikame tɩ fo rɩta yɩngame n wat zak wã fo ka tẽgd meng wa fo ka na n tẽg wa non rɩ pa rɩt yĩnga n wa gẽ zak pʋgẽ fo n pa rɩ zakã pʋgẽ tɩ fo pʋgã pidem wa yaa nebã n pa mi. La wala pagã sẽn segenda yaa fo sãn tʋt pagã sãn segenda tɩ pa noom fo yaa yãmb yeelame tɩ f maan wãna. Pagã sãn segend tɩ ka noom fo yaa zĩ-bɔglã n kã n yɩ fo bõn sãn mikame tɩ yaa yaam n pa wʋm yam sẽn na n beeme sã n mikame tɩ yaa bũmb ning fãa gil kepe mam yeela yãmb tɩ yaa pagã a tɛk zĩigẽ la sẽn ta wa fo sãn bool nonglem ne pagã tɩ yãmb tar kõn sõe yãmb ne taaba fo tɩ n maana. La peelem moore waa ka monsieur Kazadi n da yeela fo sẽn na n kõ pag zĩ-biisi bũmb pa pa we n kõ ligdi n kõ bũmb ning fãa sẽn segd ne rɩɩbã na yɩ noogo n wata. Zẽ liir wʋsg meng pa zẽ noog wɛ zẽ liir meng wʋsgo pa zẽ noog yaa le sãama rɩɩba. Yãmb tagsdame tɩ pag na segend zak wa tɩ noome tɩ ra wa yit yɩnga yaa bõe la a na n yaa zog la yaa pa ne rɩɩbã noomame bũmb pa tar rɩɩbã zakẽ wã ye mam yeelame tɩ yaa zogdo. Dẽn yãmb gesg pʋgẽ pa rɩɩbã pa nooma yɩ dapa pa rɩɩbã ka nooma ye. La yãmb sã zogd yaa yalmã moa bɩ wilg tõnd yaa bõe zogdo. Bõn yaa zogd ninga wa yaa parce que ãdem-biiga a yaa wɛ a ka tar pii ye ãdem-biig tõe n bee ne neda t'a yãmba meng negem ne neda woto bala yẽ soaba t'a rɩk zogda n paas n be yĩngã mosã n pʋɩɩdẽ tɩ yẽna la rao wa yĩngrãmbã yẽna pẽg fo yĩngrãmbã yẽna n pẽgs lame b nongs lame la baasgã pʋgẽ fo tɩ mikame tɩ zak wã bala n so yĩngã bala. Yãmb yeelame tɩ yaa buudã sã n wa be yaa rao wã la yita la yãmb mim tɩ pag ning meng wotone wã sɩd yaa seglga la a pa mi tɩ pa saka deebe rao pag ning meng wotone wã sɩda ka bũmb la a sãn dɩk wa kalg la yamsem la bũn ning n kõ a menga tõem sã tɩ yɩ rɩɩb tɩ sakd fo rɩɩbo la wã pʋgẽ tɩ fo maan fo sẽn na n maana tɩ pa lebd be rũnã pa woto beoogo boto la yit boto pa sakd fo rɩɩbe fo maanda wãn sɩ pa tɩ n tʋng taab yaa rɩɩb yaa n pa sakd dɩɩb wã bõe na n maan tɩ pa sak rɩɩbo fo mengã na n yeelame sã n yaa ne burkini me wakat fo na n yeela meng la tɩ togsa neba a zagl n be ne maama kɔa n nonga lame la m data lame la wakat kãngã zikãngã wã dɩ la y ges n sõng be sõngma parce que yãmb lebga buudu yãmb lebga zag yɛng wa zerif ka b yɛɛ wa tɩ be tãa woto yaa bɩ baa tɩ tõnd na marg yel-kãnga pa yetɩ tɩ fo na n dɩgame tɩ loba buudũ wã bala t'a sãn segd tɩ pa fo na n yĩnd yĩngã n paam laafɩ tɩ fo n dɩt kaas wã f na n wa kiime yĩngã yẽla f na n dɩ n pa ki yĩngã me fãa n dɩs na n kiim wa donc sã yaa woto mam tagsgã pʋga dẽname tɩ ãdem-biis modge n malga burkĩndmã. Yit n dɩt yĩnga a peele mor sẽn geta yẽ pa burkĩnde a peele mor sẽn geta yẽ ka sõme ne woto la bãmb yeelame ye mam neng wa yaa yɛla yiibu bala mim tɩ yãmb da goma ka gom tɩ pɩʋ tɩ loog tara soka maam yell tɩ mam pa leok ye yaa sɩd tɩ d sẽn rũnnã wã d mime tɩ tõnd ka nin-kʋd ye la nin-kʋdã me ra tara pĩndã me ra tara b sẽn maande ne kamba zãabo tɩ biisẽ wã seka na n tɩ vĩinda ne rao wa bɩ ka leb yaa tõnd sẽn gom yell ninga n be yellã pʋgẽ ye mam nengẽ mam sã n be nin-kãngã soabã place pagã sẽn mar mam marba raarã ad mam bõn ad mam bika ad mam grand cahier de. Bãmb pa tõe n explique ne prãs kɔa. Mam baoodame tɩ n ta n tõe n gʋls yell yʋʋm tõre. Mam dépense fãa gilma m maana tɩ mam tar no-togbe. Wa wẽ dépense seglgbe? Ah oui. Pagã zug yãmb dépense to-to bɩ? Non, rɩbã zug mam dépense to-to, puisque yãmb yeela ka tɩ sokra sokame tɩ neda yit n dɩta yeng wa. Tɩ mam wilg yãmba. Yãmb yɩ tɩ yãkd y ligd n dɩt yenga, yẽla yãmb na n gʋls wa. Aye, mam menga sẽn kõta t'a reed sãam no, puisque yaa sõong wa. T'a reed segl no. Yaa seglg la t'a reed n yaa nan kɛ. Est ce que sãn da yaa n la rɩ tɩls mam na n le yɩ yeng la rẽ kɩtame yeel bala mam dépensã mam tara la wẽeb bal n dɩgend n bala yʋʋm tõre ad mam tag tɩ bɩ m menga kasga n taa n tiimda bao sama noaba tai tak n pɔg tɩɩr n deglg woto yiisa a ba wã. Yãmb neda mam yaa tãn-tã woto la woto la a be ne maam ade a sẽn halak mam dɩɩba la woto dépens kãng geenda woto n yao tɩ m dɛɛga la mam yaoolmã sã n wilg b biisã põore. Tõnd sãn ka sulg n ges bãmb me n zoe ne fu. Mam yetame sã ne yãmb wa ne sok ning zaabrã wã a yaa bũmb sẽn saat n ning tõnd mensã yãna n dog biig n wuba wa peesgo dɩka n kõ ned t'a tɩ ka tɩ n seglga ye tɩ yaa vɩ paalle. Non, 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 non. Tɩ yãmb tagsd n tɩ rao sã n wa zã paga tɩ kaoose t'a pa mi seglg tɩ rao yit n daad yenga rao sẽn depãs ligd dãmb nins n kõ wã a segl tɩ pa zemsã a ba wã n na n tʋ ya. O la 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 ba wã na n yaoolem la laade yaa wilg tɩ a zaabrã na n yaool yɩ la laade bala, puisque mam gomda yaa mam da wa ne gom tɩ yãmb pa bas tɩ m dɛlga ye. Bãmb wa sek b na n tõog n paama biiga yaa bãmb yaa n ka tõe n yãk ba yaa semenda yembre yaa wilg biiga ba yaa bẽed pakre t'a na n seka na n tarame n tara wa ta yʋʋm pis-tã bɩ yʋʋm pis-naas woto wa seka na wa tɩ bee ne neda ka tõe n wɩng koom ka tõe n maan rɩ-sõng tɩ ninsaal dɩta tʋʋlg yɩ rẽ kɩtame yeele mam pa zabd ne biiga dɛ yẽ tɛkã yaa mam dɩkdm ligdã bala wat n ta sãam ne tɩ m tar põe-togba ne yam bala la m yit n lamsd yɩng n kẽedm hotel dãmba wãbdm zĩm koeemsã la m yũud n bɩ saps la m vɩ bala yaa sõma la mam data sãn ta bala wa tɩ d kẽng f baaba neng mam yaa ne a yolololo n tɩ ta wẽ tipi wa bala la nin-kẽemã na n bãng tɩ yẽ tudga sore sã yaa sɩd dãmba. Est ce que yaa mam maan dat n dɩk maaka? Non, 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 mam pa tudg sor dɛ mam bem sɩd zĩige mid wa tõnd zĩ rũndã zuga yaa wala bõndo wa fo bii sãn ma dũnna wã ka mi ragend yaa. Est ce que sãn wʋma meng yaa a soab meng sãn ka mot tɩ fo kẽena menga lebg doble a ka nin-tɩrg wa. Yãmb na n wʋmame tɩ ãnd n lebsa pag t'a pa bĩn seglg. Wa lebsdame. Yem sʋkame n gee wa sã n na wʋmame. Lebsdame yãmb mi wã yã pag ninga menga woto t'a menga yeelg sõm yaa normal bũmb ka paooga a forme yaa sãma yɛl fãa yaa bien, mais a ka mi cuisine a ka mi yaa ad cuisine n fɛɛd dɛ fo sã pag n ka mi cuisine fo yõ tõe n gat la fo mara yaas menga woto menga tɩ fo zĩni yãbs ye tɩ bɩ vẽege dẽ kɩtame yeel bala. Mam pa kɩɩs yãmb mam data gomd fãa ne a kaseta m sʋkame n ges yaa yãmb na n wʋmame yaa tɩ ãnd n lebsa pag t'a pa mi seglg. Mam togsã yãmb lebsgã lebsda wa mam lebsda wa yel sã n zab fo wʋsg fo ka baood explique ned wa lebsgã lebsda wa mam lebsba tɩ yaa bõe maana wãnda sẽn lebg woto tɩ yaa soak yẽ gomda yaa woto bala yaa nebã yib n fɛɛre donc n fɛɛrame sẽn kell n disparu wã yõ ka le bɩ b tigs marias kasɛt rãmb wa bala marias kasɛt rãmb menga bãmb pa tar n fɛ kãnga wa bãmb pa bɩ bũmb ning sẽn be be wa dẽn so tõm yeel bala rũndã wã wẽnnaam maana naam yãmb sã wa yẽ tɩ pagmã rame wa tɩ n ka mi ragende tõe tɩ yaa wa gẽeng tɩ b belem n dɩk n kõ fo. Ah oui, sã n ka re wala ba fo internet tala Facebook rãmbã pʋga ba fo sã non, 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 puisque neb n be n belem gẽem yaa mam togsa yãmb yaa yãmb tõe yaa nina t'a yaa mana woto balg n yaa sõma mik yaa gẽem paalle donc m togsã yãmba wa Facebook rãmbã internet rãmbã yaa ned sã n kẽ be tɩ yaa ragend la qualité rãmb la fo ratã yaa gɛl mooneg la fo rata fo na n yãgda be fo n dat ragenda position cuisine position modèle ninga fãa fo sã n deman internet pʋga Facebook rãmb wã fo menga na n paama ra be ned ka na n bãng tɩ fo ka mi fo yaa fo na n paam bãngrbã ne sẽn yam bala fo vɩɩm yɩ noogo. La pa nebã fãa me n tar tõog n kẽeda internet bɩ bãngr n kẽed beene. Ne Facebook yãmb sẽn togsdã. La bãmb internet la mam da reng n togs tɩ ba wa ne ma wa yaa biiga wẽ pẽ tɩ woto tɩ wa wɛ pĩndãmã internet yaa rag yaa ba wa ne ma yaa rag yaa ma wã n paasa ma bii wã paas yagsã fo bãa wa mika menga tɩ fo menga taa woto n bala fo rengd n mi fo rengd étude la yẽnda n zãms yẽ n bãnge min tɩ yẽ na wa tɩg n zã fo menga tɩ fo me zẽk f menga yʋʋr la zẽk f buud yʋʋre. Mam nan pa. La yãmb sã wa zɩlg pag n wa ta n deglg ba t'a ka mi ragende yaa bõe la wat n dat n maane non d tog tab sɩda a pɩɩls mõr menga sẽn zĩ wa yaa goam la a rata sã n ka ne a pɩɩls mõr meng miim bala tɩ pag sẽn ka mi kãadem pag sẽn ka mi bõe seglgo yã ka tog n ba yã tɩ wĩnd kẽ zak pʋgẽ. C'est pas possible. D tog tab sɩda ba yẽ sẽn gomda soaba ka tõe. Peelem more dɩ la yãmb leok yaa tɩ kelgdbã me wʋm tɩ d goam sõsgã pʋgẽ yaa d yet dar fãa ned na rɩk yam la bãmb sã n wa gomd mosã tɩ pag sã n pa mi ragende sẽn lebsa n sã wã bɩ lebsga la a tɩɩmã d pa milla tõem tɩ yãmb me sã n zẽ koɛɛ bɩ kelgdbã sã n wʋme bon bɩ. Mam yeelame yaa fo sãn tar pag zakẽ yẽ sẽn gom tɩ internet wã pĩn interneta la mam na pĩn interneta yaa fo zak wã la pagã wa yãmb me maan internet kãngã wa fo kell maan internet kãngã wa. Bãmb mengã pʋs n na n dɩka yella yaa n dogl biigã rogdba. Bon fo na n dɩk mosã tɩ rogl biigã rogdba sã n yaa maam la biigã ba kɔa tɩ fo wa ta n tĩig mam zaka noore tɩ mam wa yɩ n yɔ sã n pa fo no-karem n põsg foo sã n pa fo no-karem n põsg foo fo pa yikd mam zaka no parce que tɩ bõe yĩnga mam zĩm zakẽ wã wa mam dog n biigã yʋʋmã wã yĩnga. Non, nan togsd lame tɩ wa ta yetɩ tɩ kelg yaa peere more bãmb la tɩ yeel yaa ba wa yaa biigã ba rãmbã sẽn wa mikba tɩ biigã ka mi ragenda yaa. Non tɩ mam wa tɩ bãmb dat n wilg b tɩtmã a tõnd tara ned yaa tõnd neda yaa tɩ biiga yãmb data lame. A tara yãmb n kẽngda. Non, la bãmb tog n tog hal zʋgã bala. Zʋgã la bʋgɔ pa mi seglga. Bãmb togda pʋɩla. Pa mi seglga yaa bũmb sekri la togsd. A kisgã la togda bala. Rũnã la yãmb sẽn wʋm nebã wʋsg sẽn yaa rood sɩdb kaye sɩdb ned na fo na wa n zĩnd tɩ ned wa yetɩ rata fo biiga. Yãmb na n belem n dɩk yel-yaal sẽn kõ maam. Pa mi seglga la. Oui, n ka mi segl yaa yel-yaalsd de. Ka yel yaa tɩ wa fo yeelame tɩ b tog n togsa fo biigã zogd fãa wa. Oui. La b togsa fo renda fo zogda bɩ. D me yaool n wãm ninsaal ka ka zogd. Fo mime tɩ b togsa fo ratame tɩ b tog tɩ bugla zogdo bɩ b rag n deng tog fo me zogda wa a fo n tẽmda f pa zĩ ne pag zak n dɩt zakẽ ye b reng n togs yẽ tɩ pagã nan pa wa ye la b tog fo zogda fo yit n dɩta yɩnga fo yit n baoola pagb yɩnga woto fãa fo tɩ yit n maan name. Mam la wakat kãngã wã yɛla tɩ wa mam togsã yãmb yaa tɩ m togs fo. Yõ yaa d kẽngd gomda sõmba zugu ragdbã sẽn ka tõe n togs tɩ biigã yãmb yãalame n dat la a ka mi ragenda tɩ b solg maam tɩ mam wa rɛɛga n sãam m ligdi mam me tẽed n paama kãadem n kẽ n mik yaa kãad bɛɛk n sɛ wã mam na n sãagb la mam me na n maaname tɩ bãmb bãng mam me yaa ned ninga mam me na yãmb yaa neb ning n maan b kaset tɩ mam menga bao bi-kãngã wã bãmb n na n le yɩ kaset tɩ tõnd tɩ yɩs biigã ba ninga tapile d yẽrge. Wakat kãngã yaa more m tagsã pʋgẽ tɩ yãmb n goma soaba yaa yãmb pa pisi burkĩndmã ye yãmb ka pisi burkĩnd m togsa yãmb ka gomdã sẽn gãneg neng ninga tɩ ka sõmba maan wa yãmb yeela ye tɩ bõe yãmb tɩ bao paga kãadmã la yãmb data moa me yeelame tɩ wãna tõnd kõta fo paga t'a tɩ toog koom n kõ la pa tɩ koomã tɛk wa mi tɩ b yeta toog koom n kõ fo fo n da bɩ la yũuda koom wa fo la sooda koom wa fo la maanda fãa wa. A ka za sẽn gom ninga tapi wa yãmb me ninga tapi wa võor. Mam pa sẽn bãng tapi kãngã ye a menga na neb wã ne tapi võ tɩ mam bãnge wakat kãngã mosã fo n tɩ tar pagã n wa wa pagã pa mi segla ye pa mi segla a tɛka pa tɩ n tɩ leba pagã ye ayo. Yɩla yãmb me sʋka ka za dɩ goamã sõma n bãng yaa n paam n leka tɩ yɩ yõod n kõ nebã ninga tapi yãmb sẽn pa wʋmda võor yãmb sã n gãng gomda yaa getba rɩk bõe mosã b sã n dɩka ka za dɩ sẽn yeela yãmb tagsg na n yɩ sõma sɩda. Tapi wa yaa tapi wa meng ka moor wa. T'a ka Rɩla mam ye sẽn pa moora la m dat yãmb sok. La wa rẽnd moor yaa mam bãnga le t'a yaa. Rẽ me bãmb gomda kaseta rãmba fo sẽn na n yɩ mariya kãadem kaset yẽ saba lekr zĩ ya kãadmã kaset yaa yãmb tagsdame kãadem kaset sab tʋʋm ya bõe? Non, kãadem kaset yaa yãmb. Kãadem yãmb gãnga rɩ wa ka zadi kãadmã kaseta sab yaa rẽ yĩnga pa yẽla yãmb da tog n boode n yetɩ a sa sɩda yãmb yɩ kaset tɩ tõnd kãade la zulɛ ning sẽn be tõnd ne tab sʋka la woto sõngd ne a yel-tɩɩm tɩ wa lebga rɩk n tɩ lebs pagã. Non, da teelame yaa mam gomda yaa mam yɛla yãmb bala yaa tã mam sãn yetɩ kãadmã kaset sã na n tũ n kẽnam wã yaa bũmb n be be la mam dat tɩ bãmb tũ n kẽnga. Tɩ maan bõe be? Tɩ maan bõe be ka bãmb n yɩ sabab ka bãmb n yɩ tɩ b yaa sɩd dãmb la mam yeela yãmba yõoba fo wã ba gʋʋra n tɩ be Gabon fo na lɛɛg n waame parce que yaa wa ba fo n be fo na lɛɛg n waame tɩ n lebg n le zĩndi tɩ ned fãa togsa sẽn yẽ. Baa fo wã fura goore. An tɩ be Gabon fo na wa zĩnda kaooba yaa fo ka tɩ yãmb wa zĩnd tɩ tõnd na taaba n gom ne bug-kãngã rãmba n wĩnigba tɩ wa nindaar yĩnga tɩ ned sã n doga bii bala bɩ a reng n karema kãadem yɛla la a contrôle la sõmbo la yaoolmã sãn bas t'a kẽng. Yãmb sã n ges tõnd sõsga sɩngr wa tɩ tã kos tɩ yãmb sẽn zĩ namsdẽ n wat ne yel-tɩɩm nins buud toor-toorã yaa tɩ yãmb sãn da na n dɩka peelem mor yel-tɩɩmã yẽ pa koɛɛg n sõm bao neb tɩ b wilg pag seglg rũnã menga ne tõe yaoome tɩ b wilga pag seglg wa. Bon, la toute la question yẽ fãa yaa wa peelem mor sẽn gom tɩ zĩnd n taase yagse bɩ yirã nebã yaa nina meng sãn pa ra tɩ yirã nebã meng wa tɩ bãng tɩ ya woto tɩ ya yãnd ne paga a paara sɩɩba la n bao ne tɩ yao meng tɩ b wilg pagã seglg hal t'a segd buudã toor-toor fãa. Dɩ fo-kãng yaa dɩ fo-kãng bee ne bõnd sãn maan boto yaa n dogd b kambã menga ka na n teek yam ye saam-dãmbã ka na n teek yam ye rat wilgame bala fo sãn dog mam togsã ka bala fo sãn dog biibã tɩ biiga wa seka naan a bãnga a nengẽ sɛta sãn tõog yaa bi-pugli saba la pa na t'a yʋʋma yopoe tɛk bala bɩ mota tõe n wen koom tɩ koomã meng kɛ n zũndg sõmbo tɩ ned sãn so meng bɩ a yĩn-goang tõe n yobge la sãn gʋʋlame sã t'a wa leb n gʋʋla wa baamã sã woto t'a wa sɛka na n maana kãadem wa seka na wa tɩ bee ne ned wa tɩ sãam neda arzɛka. Yãmb la seglga la arzɛka sãangame. Yaa sõa n wɛ a yaa sõa n wɛ fo yikdame n yõk noag n kodgẽ n kẽng n tɩg n da wala bõndo m yetɩ da makroni pake lagm n maan bõnd n wata tɩ ned wʋka lame n zãmb zĩiga ye yõoga woto t'a rɩg ne koom kãa tɩ ka tõe n dɩ tɩ fo le maan boto bɩ yo wɛ contrôle n gese wɛ rẽ kɩ tɩ m yeel bala sẽn get b tõnd na rata bũmb tõnd sõasgã pʋga noor wʋsg yãmb goma yãmb sokame n tõm yelle sã ne rɩ tɩ yɩnga rãmba yãmb sãn pẽneg nina na soke a sãn togs yãmba yãmb menga woto wã na n maka yẽrgr n konge. A sã n togs bũn ning sẽn kɩta yɩt n dɩt. A miimba t'a sãn deem t'a zaka pʋgã woto a noor mengã sãn yɩ rɩb tão ka na n yɩ 5 minutes meng la a bas dũni wẽ ka be ges ka ye puisque yaa non mam dat wilga yãmb bala yaa teele more ges mam sõma yãmb neema rɩɩb yaa rɩɩb rʋg tɩ ka bɩa yãmb y mi tɩ log tɩ yãmb meng zabda la wala rɩ kãada wɛ. Tõnd kelgda yãmb la. Log tɩ yãmb zabda wa rɩ kãada meng wɛ la sã mikame tɩ la bõe yĩng tɩ yãmb yetɩ pa woto ye pa puisque pa woto la mam dat n na n wele fo kɩra mam sõma paga yaa wɩlame tɩ yãmb waa ne paga la yãmb mikame t'a ka mi rɩɩba ye. A ka mi bɩ a lebe. Yãmb wẽn yaas yãmb wẽn pa mi bɩ a leb kãngã la a peelem wã tɩ pa mi seglga pa sek lebs paga ye. Yãmb pa burkinim zog ye an ka mi rɩɩba tɩ yãmb na n yika yãmb tara ma wa biigã ma yaa yãmb ma wa a ba yaa yãmb. Mam pa baooda mam tɛka yaa mam yɛla yãmb sãn wa woto bala tɩ mam mik tɩ rag no wã a ka tõe wã mam ka le tɩ d position yib meng ne pʋg-kãngã ye mam dɩ tɩ m yɩnga ra ning meng la m na n dɩ yɩng bala n kell wʋka tɩɩdã n taa wʋka tɩɩdã n lobe wa wɛ. Yãmb lob tɩɩda rɩɩba pa rɩɩba yĩnge yaa yãmb yit n yit ne wã yĩnga n wa ne yãmb na n lob pʋg-kãngã tɩ sãn pa ne pagã meng rɩɩb yaa sõma yãmb na n dɩ zakõ meng yaa sõma kɩra sõma mam togd yãmb bũmb ninga wã la yaa yella tɩɩm la rẽ la yãmb waame n tog n kẽ zĩ ninga n paa tɩɩmã mosã bala yãmb yam tɩ ka sɩda rãmb fãa la yãmb na n tall n kẽng n tog n loba ba wa zak noor ning tapi bõe tapi rus wa. Ouais, tapi rus. Bon, wakat kãngã mosã yaa yãmb menga burkinim yaa zɩ-bʋga yãmb n pid yãmb burkinimã ne yãmb sɩda yaa zɩ-bʋga mam tagsa tɩ pagã sẽn da pa mi rɩɩbã tɛka yãmb na n yikame kẽng tɩ yãmb ma wã pagã ma yaa yãmb ma wɛ a ba wa yaa yãmb ba wɛ Wẽnnaam sõngame tɩ kãadmã pʋga. Ned a yen tã n tara ba rãmbã yi la ma rãmbã yi. Fo sãn kẽ kãadem, f pagã ba sãn be, yaa fo ba. Peelem neb kẽer meng, tõnd neb kẽer sẽn me n gomd yaa ra wãn meng tõe n tara ned yɩnga n yit n dɩt be yĩng bala la a yetɩ bala pagã yembre yeel bãmb tɩ yẽnda sɩdã a yit n dɩta yɩng wakat fãa mik n ta yʋʋmã wãna fãa yit n dɩt yɩnga yaa ned la a bao zĩig n ning t'a be be t'a yit n dɩt yɩnga la wakat fãa yaa yẽ rɩɩbã pa sakd deebe yẽ rɩɩbã pa sakd ges yel-kãensã. Non, la sã ne tɩ kãngã yaa non la pagã yaa lemd yẽ segendame. Non, la ra tɩ yaa sõma. La ra wa ne tɩrga, ra wa ne tɩ mam da goma ka bala yãmb sã n yẽ rao ninga yaa ta wa maande a rɩt yɩnga. Ka rao ning ye. Non, kelg wa yaa bon rao ninga bala ka tõe n pʋd yʋʋr ye t'a rɩt woto yãmb we maagã yĩng la ya ra yetɩ ada ka buum ye. Mam yeela yãmb bala rɛɛra zã sã mikame tɩ zakã pʋga bala sãn va pa tʋʋm ninga n tʋm zakã pʋga bala ka lebd be bõe fo yĩngã laafɩ bala. Bese kazar yãmb mim tɩ nina meng yaa a pa rɩkd ligd tɩrg meng n kõ pagã meng t'a segle. Waay. Nina pa rɩkd ligd tɩrg la a yaool n wa tam sã pa mi ratame tɩ wa yel soalem tʋʋm tʋme a sẽn getã rɩɩbã pa lebd. Ragend yaa birko la a neda yaa birko la tɩ ah oui, yãmb dat n gom tɩ ka rɩk ligd tɩrg n kõ tõa yaa tõnd sẽn zĩ. Yaool n dɩk ligd bɛd n tʋra yɩngã, yaool n tẽed yɩngã noog n yɩɩd ka bɩ a rɩk ligd bɛd n tɩ kõ yɩng neb tɩ b reeg n segl n kõ n tẽed be nom. Mam dat n yeela yãmb yaa basɛ gom kãngẽ yãmb gomda zakã pʋgã pagã sẽn ka mi ragenda d sãn na n kẽ wa yɩnga pagã me tõe n tara n deegda ligdã n dʋgd rɩɩbã tɩ ka sõama wa yaa yẽ me tõe n dɩkda ligdã n maan yel-yoodo. Wa bõe? Wa bõe wala ka tõe n maane tõnd yẽ pagb sãnda menga sẽn deegd ligda woto tɩ b na n seglgame n dɩkd n kẽ taara. Ah oui, yãmb na n pa yã bud la fo sõtame n deglg wam n min tɩ zaabrã fo sãn fo n na n dɩ a soabã fo tʋlg na n yiim tɩ fo wa ta n dɩ bala n kell n zelg n zĩig ka tõe n yẽlga ye yaa taaraado tɩ waoos n kɩse n bas n dʋg gam gĩsmã sãn dʋʋge n dɩk n tɩrme fo yaoog n datmã sã tɩ fo ra yɩ yɩng n dɩ. Mam yeelame yaa da gom n zãag zĩiga yãmb yã bõn yãmb gomda pag sẽn ka mi ragende la nina neng wã a mi ragendã la zʋg n be yellã pʋga t'a sãn ka reglg zu-kãng bala mikd n ba tɩ a ka tõe n zĩnd ne ned t'a sũur yɩ noog ye wa. Pelemore yãmb koɛɛ n na n baasd sõsgã pʋga. Na n wilgame yaa kasa-dɩ tɩ kãadem wɛm tɩ sã n ta kãadem bɩ kã laafɩ ka pagã ye tɩ bõe yĩnga wa wã na n kẽ kãadem n sɛ fo naaga burkĩndãmbã sʋka wa wã yetɩ na n kẽ kãadem n sɛ fo naaga tɩlmã rãmb sʋka fo n paam n kẽ n sɛ wa ba tɩ fo yaa yʋʋm piig la nu-biiga tɩ buudã pʋgã ned be n tar yʋʋm 60 bɩ yʋʋm 40 bɩ yʋʋm 70 t'a nan pa kẽ kãadem fo n kẽ kãademã woto n sɛ wa buudã sãn tara buudã yel na n tigdi b tõe n boola fo la b ka bood da-kõorã ye parce que kãadem yaa burkĩndem. La peelemore tõnd sẽn sʋkd wa yãmb koɛɛ sẽn na n baasa yaa fo sã n wa tar paga tɩ fo raoor na sã wa tar paga n yit n dɩt yɩnga n daa zakã pʋg rɩɩb n ba yãmb yeelame tɩ sãn wa yaa wotone wã yaa ra wa neng n la yita la yãmb yeelame tɩ bõe koe zugã zugo koɛ tɩ d pagd sõsg. Mam dat n tog bũmb ning beelẽ wã yaa tɩ rao sã n wa kẽ kãadem n sɛ tɩ pag be zakã pʋga yɩngã yit n dɩtẽ wã yaa zogdo sã n pa zogdo n na beene pa yaa pagã pa mi rɩɩbã yĩng dɛ wakat ninga yãmb yẽ rao pag sẽn kẽnd n dɩt yɩnga wakat ninga pa rɩɩbã pa nooma ye pa seglgã n pa sõma ye pa pagã pa mi seglg ye yaa zogd n na beene. D na n pʋʋs bark wa kazadi. Bon, mam yẽ tar koɛɛg na n gom n taas n baase yaa tɩ mim tɩ tõnd jeunesse sẽn be neng ning rũndã wã tõnd ka rat pagb sẽn ka mi seglg ye bala a yɛla yaa wʋsgo fo zorã mengã tõeme n yik na wa fo nengẽ tɩ fo me rat n prépare n segba tɩ bãmb me rɩ tɩ b sũur yɩ noogo la sã n mikame masã tɩ b wa n waame wa kẽnd tɩ ned fãa yi maan dasmã yopoe tɩ yaa log tɩ rɩɩd kẽna yaa tõnd sẽn kẽngã zagl zakẽ wã tõnd tɩ rɩ rɩɩbã yembr be la sã sɩda rɩɩbã pakem lame mam nengẽ wã kãadmã a na n ka gĩig ne maam m sã n mi tɩ m na n maana boto tɩ mam kẽng n tɩg n da kʋsẽnd yeta wa tɩ n dog tɩ m dɩtẽ. Y bark wʋsgo. Sãn bɩ tõnd sũur yaa noog n yɩ ka tɛka zĩnd tɩ d naag ne taab wotone tɩ d miime tɩ d pa wʋm sẽn zẽgs koees wotone la y naaga sõsga pʋga bala wakat ninga kẽer me lebg n dogenda koe zugã wotone tɩ bãmb meng tak taaba tɩ kẽer yam bee ne a peelem more kẽer yam bee ne a kazadi tõnd pʋʋsa yam fãa bark la tõnd sẽn kot bũn ninga émission sɩd bɩ ziri wã pʋgã zĩig ning sẽn yaa sõma la tar yõoda rɩk beene tɩ a yẽnd na n sõngẽ la a na n nafe d tẽedɩ lame d émission yʋʋl la sɩd bɩ zɩre rũnã tõnd sẽn gomame d sʋkame n gese rao sã wã tar paga la a yita tɩ a yɩnga rɩɩb yell n paka yãmb tagsg pʋgẽ yaa mengã nengẽ la yella yit bɩ yaa pagẽ wã sʋkrã la woto d na n pʋʋsa d baaba peelem r sẽn kõb tagsgo la d pʋʋs monsieur Kazadi sẽn kõb tagsgo yãagd émission pʋga wẽnna leb n kõ dĩnda tɩ d paam taaba ne koe zugã tʋ.